Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн Чӑваш Енре умлӑ-хыҫлӑ сумлӑ ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Ҫӗршыври наци спорчӗн тӗсӗсемпе ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Кӳкеҫре вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ команди кросра тата хӑвӑрт утассипе пӗрремӗш кӗрешӳре иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Сӑмах май, ҫак кунсенче республика правительстви чӑваш кӗрешӳне малалла аталантарма ятарлӑ йышӑну та турӗ. Раҫҫейри тӑхӑр регионтан килнӗ кӗрешӳҫӗсем Кӳкеҫри Улӑпа спорт керменне паянхипе виҫҫӗмӗш кун пухӑнчӗҫ. Унта ҫаруран е ҫӑмӑл пушмакпа ҫеҫ кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шурӑ йӗм тӑхӑнмалла. Кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухакансем хӗрлӗ тата хура пиҫиххисем ҫыхаҫҫӗ. Ахальтен мар. Чӑваш кӗрешӗвӗнче усалпа ырӑ вӑй виҫнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Ку ӑмӑртура ман питӗ йывӑр пулчӗ, травма илтӗм. Пӗрремӗш вырӑн тухрӑм тӑрӑшса. Мана ку ҫӗнтерӳ хавхалантарчӗ. Эп малашне те ҫав пек ӑмӑртусенче хутшӑнса пӗрремӗш тухма тӑрӑшасшӑн. Шӑматкун ку Самара хулине каймалла кӗрешме. Унта та тухӑҫлӑ кӗрешсе пӗрремӗш илесшӗн. Илья Елчӗк районӗн каччи ирӗклӗ кӗрешӳре хоккейра та хӑйне тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслет. Ҫамрӑксем 18 ҫулхи Раҫҫей чемпионӗ ҫине тӗлӗнсех пӑхса ларчӗҫ. Паянхи ӑмӑртӑвӑн тӗп судйи Виталий Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрешӳ чирӗпе арҫынсем ытларах акатуйсенче чирлеҫҫӗ. Хастарсем хӗрсе каяҫҫӗ те ӑна тӑван тӑрӑхра йӗркелеҫҫӗ. Уйрӑмах ку енӗпе Тутарстан чӑвашӗсем пуринчен ирттернине палӑртрӗ вӑл. Кӗрешӳ пирӗн халь тӑхӑр регионта регистрациленнӗ регионти федерацисем пур, вӗсен хӑйсен президенчӗсем пур, тренерӗсем, секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Чи вӑйлӑ ӗҫлекенни пирӗн паянхи шутла вӑл Тутарстан Республикинче. Унта президент федераци кӗрешӳ пирӗн Угасов Николай Федорович. Халь вӑл президент, Чӑваш Республикин президенчӗ. Паянхи кун эпир унпа калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх хамӑр федераципе ултӑ кӗрешмелли кавир илнӗ саралӑ пиншер тӑраканнисене. Кӗрешӳ витӗр тухакан ҫын вӑл активлӑ пулать пурнӑҫра. Пур ҫӗрте те активный ҫын пулать вӑл. Каҫхине мӗне пулмасть ун енӗ, пӗтӗм енӗпе ӗҫлеме пултаракан ҫын пулать. Хӑватлӑ арҫын, чи малтан вӑл лайӑх хӑватлӑ салтак пулать, хӑюллӑ арҫын. Физкультурӑна юратакансем вара спорт керменӗ ҫывӑхӗнчи стадиона пухӑнчӗҫ. Унта хӑвӑрт утакансем, чупакансем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем хӑйсене спортпа ҫирӗп туслӑхра пурӑннине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Икӗ спорт тӗсӗпе пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Кӗрешӳре пушкӑртсем хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑнта. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.